2 Samuel bung 12 chang 26. David Rabbah khoa ajo a alah. Joab chun Ammon mite khopia Rabbah chu adelkhum in akisatpeh ahile, ajouvin leng khopi chu alatai. Chuin Joab chun David henga asotto le miho asolin agaseisah tai, Keiman Rabbah kaga kisatpeh in, tuiphai khopi chu kalatan ahi. Hijeh chun tun mipi amoh chengse khomtup inlang khopi dounan ngahmun hung semtan, akhopi jong hung toupha jingin, achuti louva ahile keiman akhopi hi kalah a keima min kaputsah ding ahi, ati. Hijeh chun David chun mipi abonchan akhomsuh keiyin Rabbah khopi lama achen, akhopi dounan gal abolin akisatpeh in ahile ajoutan alatai. Alengpau lallukhuh jong aluchanga konin aholhahpeh in, alallukhuh gihdol chu sana jing jong talent 1 lhingin, asunga chun songman tamtah akikoiyin, hiche hi David lukhuh a agabehpeh tauve. David chun Rabbah khopia thil thang tamtah ahin chomdoh in ahi. Chujongle khopi sunga cheng mipi chu gal hingin akaiyin, thing at ding le tuiphul khen ding, heicha kheng ding le agoiyin, chule cheh dingin apansah tai. David chun hitobanga hi Ammon mite khopi jouse ana bol ahi. Chujouvin David le mipi chu abonchauvin Jerusalem ahung kile kit tauve. 2 Samuel bung 13 chang 1. Amnon le Tamar umchan. David chapa Absalom chu sopi numei hoitah khat aneiyin, amin Tamar akiti. Phat chomkhat nungin David chapa Amnon in Tamar chu adeichan ahi. Amnon chu Tamar hin adeicha ten jingin ahile, atina je akimah ahile, akhon khon nan Tamar adeichat behseh jeh in, atan lo tan ahi. Anat lo tan ahi. Ijeh inem itile Tamar chu nungah theng ahi nalaiyin, hijeh chun Amnon in imacha alona ji ahe tahih hile. Amnon hin golpa khat aneiyin, amin jong Jonadab akiti. Ama hi David golpa Shimeah akitipa chapa ahin, Jonadab hi alungthim thutoh ji chemjam mi khat ahi. Themtah mi khat ahi. Jonadab hin Amnon jah a aseiyin, Vo lengpa chapa, ibola nangma jingkah sih le mingol uma um nahim? Iti nahi hi neiseipeh lou ding ham, atile Amnon in jong ajah a aseitai, Keiman kasopipa Absalom naonu Tamar khu kadeicha ji ahi, tin aseidoh tai. Chuphat in Jonadab chun ajah a aseiyin, Najalkhun a lumin lang, lhemin kinatsah in, napa chu nangma ve dingin hung tengle ajah a nasei inlang, kanaonu Tamar khu hin solin an neh hung bolpeh hen, keima mitmu mong mongin neh ding hung sem hen lang, ken jong kamit tah hin veng ting ama khutsoh cheh nenge, tin aseiyin ati. Hijeh chun Amnon jong alumin, alhemin akinatsah tai. Chuin lengpa David chun ave dingin ahungin ahile, Amnon chun lengpa jah a aseitai, Lungset tah in kanaonu Tamar khu neihin sol. Neihin solpeh inlang, keiman mitmu changlhah pheng ni beh eihung sempeh hen lang, ken ama khutsoh mong mongin ne nange, atitai. Hijeh chun David in jong a in lama mi asolin Tamar agakousah in hitin aseisah e, Na upa Amnon in a chen lang aneh din an neh gasempeh tan, ati. Chuphat in Tamar in jong achen, a upa Amnon in a chun alupna chun achelut tai. Hichun changbong goina alan, changbong a agoi din Amnon mitmun changlhah asemin akanpeh tai. Chuin Tamar chun akhangbel sunga changlhah akansa chu Amnon ang sunga agathuhpeh in ahile aman la ane tapoi. Hichun Amnon in aseitai, Kakoma konin mihon abonchan soldoh tan, ati. Hijeh chun mihon abonchan ama koma konin apotdoh soh kei uve. Chutah chun Amnon in Tamar jah a aseiyin, An neh ding chu indan sunga hin choilut tan, keiman nangma khut mong monga kona kaneh ding ahi, atile Tamar jong chun asemsa changlhah chengse chu alan, abonchan indan sunga a upa Amnon henga ahin choilut tan ahi. Hitia hi Tamar changlhah ho chu aneh dinga Amnon henga ahin choilut phat in Amnon in amanu chu amanin atuhchah jing tan. Chujongle ajah a asei tai, hungin nei hung lupin kanaonu, tin ajol tai. Ahin Tamar chun adonbut in, ahipoi he u, kacham louvin nei bol hih ve in, ajeh chu hitobang thil hi Israel te lah a kibol ngailou ahi. Hitobang ngolhoi thil hi abol din got dan. Keiman hoilam jum le ja kathuh ngam ding hi a, chule nang jong Israel lah a michavai, mingol khat mongmong nahi ding hita chu mem. Hijeh a chu katao tho jing ahi, lengpa jah a nei kithum le chun aman jong nang dinga beh a chu ajah da lou hel ding ahi nai, ati vangin Amnon chun amanu thusei angaipeh deh tapon, amanu sanga athahat joh jeh chun apum hat in anolhun hitin aluppi tai. Akichai phat in Amnon in Tamar chu aho behseh jing kit tan, ahot dan dan chu masanga adeichatna sangin akhoh cheh jing tai. Hijeh chun Amnon chun ajah a asei pai jingin, kithoudoh loi in lang vahmang loi in, tin adel pai tan ahi. Ahivangin Tamar in ajah a asei in, ahipoi he u, hitobang thil dihlouva nei solmang pai kit ding hi nei bolna khat joh sanga khat joh cheh joh kit ma ding ahi, atile Amnon in angaipeh in anei dih poi. Chujongle Amnon hin ama lhacha a pang gollhang khat chu akou loi in, hichenu hi kamasanga konin soldoh loi in lang, anunga kotpi kam loi in, tin asol tai. Tamar hin sangkhol chul aban sao khat aki-ah ahi. Ijeh inem itile amasang laiya chanu nungah thengtho chu hitobanga hi kivon ji mong u ahi. Hitihin Amnon lhacha gollhang pan Tamar chu asondoh paipai in anunga kotpi akam den tan ahi. Chutah chun Tamar in jong alujanga vutvam akoijin, asangkhol chul chu abot telin, akikol nam thangsin ache pumpum in a-o thong jejun akap, ache pumpum in a-o thong jejun akap in ache mang tai. Aupa Absalom adongin, nasopi Amnon chu na umkhompi hite inteng ong, hijongle lungmongin um maitan kanao, ama lungmongin na umkhompi hinte ong, hijongle tun lungmongin um maitan kanao, ama jong chu na upa ahi bouve. Athilbol hi na lungthima chinda tan, ati. Hijeh chun Tamar jong aupa Absalom ina chung acheng denin don louvin aum tai. David lengpa hitobang thilsoh ho ajahdoh phat in alunghang lheh jingin ahi. Ahin Absalom hin Amnon jah a thilpha jong thilse jong aseipeh pon ahi. Ipi jeh inem itile Amnon hin hitobanga anaonu pumhat a ajoh tho mana abol chu lungphamo a Amnon kitipa hi ahot ahitan ahi. Absalom in phu alah chule ajamdoh. Kum ni lhingset ahi phat in Absalom chun Baal Hazor khoa kelnguimul vo din mi agoin, khomun hi Ephraim gal toh kinai ahitan. Absalom chun lengpa patek abonchan golvah a chun akou sohkei. Hichun Absalom jong lengpa henga ahungin aseitai. Vetan, nalhachapa keima kelngui nou din mi kagoiyin golvah kabole. Hijeh chun lengpa jong asohte jouse jong nalhachapa keitoh kilhonin gacheu hite, tin aseitai. Ahivangin lengpan Absalom jah a aseiyin, ahipoi kacha, nang ding phanlel kahi sang uvin keiho lhungda tauvinge, ati. Ahinla Absalom aha ngeh cheh jingin ahi. Hiche jong hin David chun ache deh pon phatthei aboh in asol tai. Chuphat in Absalom asei pai in ahile alungset tah in, kanao Amnon beh hi keiho toh kilhonpin neisol tan, ati kit e. Hichun lengpan jong adongin, ipi bol pen a ama hi nangtoh kilhon khoh ding ham, atile Absalom in asei teitei jingin Amnon le lengpa chapa aboncha asolpeh masanga angeh ngeh jinge. Chujouvin Absalom chun asohte thu ape masan asei e. Amnon khu lungnom tah a ahung um a, lengpi tui ahung kham ve lhi jing jing uvin lang keiman najah uva, amun chu deng uvin tia kahin sei tengle, that jing uvin, hiche hih uvin keiman thu kapeh louva nabol u ham? Hang uvin lang thanei tah in pang uvin, tin aseipeh tai. Hijeh chun Absalom asohten jong Absalom in thu apeh bang bangin abol tauve. Chuin lengpa chapate abonchan akipat uvin, asakol cheh chunga akikhangdoh soh kei uvin ajam gam tauve. Amaho lampia ahung gei nalai uvin David henga thu ahung kithanglut masan, Absalom lengpa chapa jouse athat gamin, Absalom in lengpa chapa jouse athat gamin khat a khat cha jong akhen poi tin akisei e. Chutah chun lengpa jong akipatdoh jingin aponsil jouse abottelin tolhanga akijam kit tai. Chuin akoma ding alhacha jousen jong aponsil akibottel soh kei uvin ahi. Hichun David golpa Simea kitipa chun Jonadab chun aseiyin, kapun hiti lunggel hih beh in, lengpa chapa ho gollhang jouse aboncha atha ahi sampoi, among chengse kithat ahi bouve. Ijeh inem itile Absalom thupeh a kona hiche abol ding hi Amnon in anaonu Tamar pumhat sana abolset nikho a pat a gonsa a koi ahitai. Hijeh chun tun jong kapu lengpa nagel dan chu lengpa chapate abonchauva thigam ahitauvin, tin ngaito hihel in, ajeh chu Amnon maimai bou athi ahitai, ati. Hichun Absalom ajam mang tai, mi ve lhia pang gollhangpa chu akhodah in aga vet ahile vetan, Horonaim lama konin molsang pang langa chun mihem tamtah ahung kijot uvin ahi. Hichun Jonadab chun lengpa jah a aseiyin, vetan, lengpa chapate khu ahung tauve. Nalhachapa keima kaseipeh bang bangin, ahung tahsuh mong mong tan ahi, atipeh e. Jonadab chun thu asei jou jouvin vetan, lengpa chapangte chu ahung lhung paipai uvin, chuin apeng jah jing uvin, akap jing uvin ahile, alengpa chu alhacha ho jong abonchauvin lhasetah in akap soh hel kei uve. Absalom vang chu ajamin Gesher lengpa Amihud kitipa chapa Talmai henga achetai. David chun aniseh le achapa Amnon pul adou dou jinge. Hitobang hi Absalom ana jama Geshur gama alhailut ahin, hikoma chun kum thah sungin aga thamin ahi. David lengpa lungthimin Absalom henga che ding angaicha lheh jin ahi. Ijeh inem itile Amnon chu athi ahitai ti kichenin amudoh tan, aman jong lhep lungmongin aum jou tan ahi.